Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apanginringenna Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyewe wenniwe rittamaingngi wenni makalimana uleng Ramalang. Wenni itu iyaro idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barekko ammengngi tuli mello duakki ri Puang Allah Ta'ala, nawerekki kesempatan dan kesehatan, barekko ammengngi weddingngi ripigau pakkasiwiyanna uleng Ramalang bujuru siuleng, baik appuasanna ri essona nennia ri tettongenna ri wenninna. Salawat nennia pappassalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkaewe mancaji apatiroang lao ri pada ikkeng maneng umma'na, barekko ammengngi iyaro idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkaki mancaji umma salama, baik lino maupun matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku nennia silessureng malebbiku engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iyewe wenniwe, upeminasawi paringngerangi siki ri tujunna keutamaan salat berjamaah itu. Jadi, alebbirenna riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah. Banyak keutamaan salat berjamaah, maega ladde keutamaanna riasengnge sempajang berjamaah menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ripalleccu-leccungengngi amala'na sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis. Jadi, keutamaan riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah, nomoro seddi, ripalleccu-leccungengngi, ripalleppi-leppingengngi appalanna, apalagi pada bulan suci Ramadan ini. Agaro dasarna? Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibni Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi sab'i wa isyrina darajah." Jadi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis, iyewe hadis ewe pau pole pangulutta Ibnu Umar, majeppunna surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kala makkedai, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi sab'i wa isyrina darajah." Jadi, majeppunna iyewe werekkadana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro sempajang berjamaah lebih utamai, lebih makessingngi dibanding sempajang ale-alewe. Agaro pallebbirenna riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah? Majeppunna sebanyak 27 derajat. Jadi, iyekko to massumpajang ale-ale, majeppunna de' napalleccungeng Wedding appalanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyakiya, iyekko to massumpajang berjamaah, majeppu'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napalleccu-leccuengngi appalanna 27 tingkatan nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada engka laloki narekko narapii pangeppi'na pabbangnge, ri wettu narapi'na wettu sempajang berjamaah, siulle-ulleta untuk pugau'i nennia massama-samang untuk massempajang berjamaah. Karena kenapa? Iyaro sempajangngewe kewajibanna tarimaiwe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'gaga laing sangadinna untuk idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu sempajangnge natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang kewajibanna riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah untuk idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yang kedua, keutamaanna tau massumpajang berjamaah naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga orang yang melaksanakan salat berjamaah dari setan. Jadi, iyaro balikna iyekko to massumpajang berjamaah, majeppu'na najagaiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri gangguanna riasengnge setang. Jadi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna syaitana dhi'bul insani kadhi'bil ghanami ya'khuzu syatal qasiyata wan nahiyata wa iyyakum wasyi'aba wa alaikum bil jama'ati wal ammati wal masjidi." Iya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya setan itu bagi manusia seperti serigala bagi kambing. Serigala menangkap kambing yang memisahkan diri dari gerombolan dan kambing yang menyendiri, maka janganlah kamu memisahkan diri dari jamaah. Jadi, iyawe hadis ini naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alebbirenna riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah, dijagai pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri gangguanna, riasengnge gangguanna setangngewe. Berdasarkan iyawe hadis e, iyaro pada setangnge iyakko melo naganggui umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maga diita ri pillengnge, maga diita ri televisiewe, dan di HP. Iyaro riasengnge serigala iyakko runtu'i bembe, de tennanrena. Makkuiro setangnge iyakko engkaki jagaiwi. Iyakko engkaki padecengiwi, parakaiwi ri tujunna riasengnge pakkasiwiang berjamaah, majeppunna najagaiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai setan itu iyakko naganggui umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti ganasnya narekko melo'i manre seddiwe binatang kambing itu sendiri. Jadi mega tu mabiasa siaji selletta idi sellengngewe tama-tamang. Nakenna paddissengeng setang, mega naseng kuntilanakeng, mega toha lasa-lasa tamaiwi idi rupa tauwe, khusus kepada umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Parellui kapang riparessa makkedae, oh, iyewe sedde lapong tau madolungngi, de najagaiwi riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah. Nasaba jancinna Allah Subhanahu wa Ta'ala naseng Nabitta, alena sendiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jagaiwi tau engkawe pugau'engngi riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah. Iyaro riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah maega najaji. Ri masigi'e pa najaji. Iyekko de'na ri lao ri masigi'e, ko ki bolana. bolata massempajang berjamaah sibawa keluargata. Iyako ale-aleta sebenarnya de, bukan persoalan sah dan tidak sahnya salat, tetapi essa-essa iyako ale-aleta, tetapi engka natarongekki, najanciakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi orang-orang yang melaksanakan salat berjamaah itu sendiri. Yang ketiga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menjaga salat berjamaahnya itu sendiri, najagai sempajang berjamaahna, keutamaan yang diberikan yang ketiga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semakin bertambah dengan banyaknya jumlah orang yang salat. Berdasarkan hadis dari Ubay bin Ka'ab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya salat seseorang dengan satu atau lebih utama daripada salat sendirian, salat seseorang bersama dua orang lebih utama daripada salat bersama satu orang. Jika lebih banyak, maka lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro palebbirenna nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi iya engkae idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuli jagaiwi sempajang berjamaahna. Aga palebbirenna? Iyanaritu ripojiwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako Puang Allah Ta'ala mappoji ri tujunna idi ikkeng umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga melo tasappa? Iyako Puang Allah Ta'ala pojiwi idi rupa tau, idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olehnya itu, yang ketiga ini pada engka laloki perhatikangngi pallebbirenna nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang-orang iya engkae pigau'i riasengnge pakkasiwiang sempajang berjamaah. Yang keempat, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijauhkan dari azab neraka dan dijauhkan dari sifat munafik bagi orang yang melaksanakan salat selama 40 hari secara berjamaah tanpa ketinggalan takbiratul ihram bersama imam. Berdasarkan hadis Anas bin Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, pallebbireng iya keempat ini nawerekki agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau berturu-turu de' nengka nasekkai, de' nengka nasekkai sempajang berjamaahna 40 essona. Ripabelai pole ri Puang Allah Ta'ala passessanna ranaka, nennia dibelai pole riasengnge sifat-sifat munafik. Iyanaro pallebbireng nawerengngi nappagguruangngi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, yang terakhir, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pallebbireng nawerekki to engkae jagaiwi sempajang berjamaahna, siapa yang melaksanakan salat subuh berjamaah, maka ia berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga petang hari. Jadi, nigi-nigi to massempajang berjamaah subuh, ya, nigi-nigi tau massempajang berjamaah subuh, rilindungiwi, rilawaiwi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lettu subuh paimeng. Jadi, iyako Puang Allah Ta'ala makkeda dilawai pole ri siaga egana weddingnge mappakalonto-lonto ri wanuae lino, iyanawe pallebbireng engka laloki massempajang berjamaah subuh, apalagi pada bulan suci Ramadan ini. Karena kenapa? Engka werekkadana Nabitta makkedanna, "Man shalla subha wa huwa fi zimmatillah." Siapa yang melaksanakan salat subuh berjamaah, maka ia berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi to pugau'i sempajang subuh nasaba sibawa berjamaah, majeppu'na rilawai pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat kami sampaikan, wappalettukeng, wapparingngerangeng lao ri pada idi maneng tomatoakku, nennia silessurekku, anri-anrikku, anak-anakku, marilah kita padecengiwi, parakaiwi iyanaritu pakkasiwiang sempajang berjamaatta, mamuare'i Puang Allah Ta'ala nawerekki iyewe pallebbireng lao ri pada idi maneng, nasaba iyatu idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu kita mencari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo gaga petturengngi pole pammasewe. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "La tai'asu min rahmatillah," aja lalo gaga mappetturennu pole ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko Puang Allah Ta'ala makkeda, jangan kita khawatir, aja tamitau, yang penting intinna engkaki parakaiwi passuroanna Puang Allah Ta'ala, nennia niniriwi pappisangkana, terutama engka laloki jagaiwi pakkasiwiang sempajatta ri lebo'na iyewe wanua lino. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.